Hola amigos, bienvenidos a tu canal Blog de Animales. Hoy te hablaremos de ¿por qué mi conejo hace ruidos?, causas naturales y de qué preocuparse. Si deseas ampliar el tema o conocer mejor a tu mascota, puedes ingresar a nuestro blog haciendo clic en el link que te dejaremos en la descripción del video. Ahora sí, comencemos. Los conejos son animales que no frecuentan hacer sonidos o no tienen uno característico como lo pueden tener los perros o los gatos. Mas si se le pone cuidado, uno podrá darse cuenta de que en ciertas ocasiones los conejos expresan sonidos o ruidos. Algunas personas creen que esto es inusual, pero es todo lo contrario. Por lo tanto, puede ser que tengamos algún conejo y este haga ruiditos. Y es interesante saber qué significa cada uno de ellos. Por eso, ¿qué ruidos suelen hacer los conejos y por qué? Hay conejitos que cuando hacen algo bien y se emocionan, suelen emitir sonidos de felicidad, el cual es muy similar al ronroneo. A continuación te daremos una pequeña lista de los sonidos más comunes. Número 1. Como cerdito. Es común que un conejo cuando se siente amenazado suene como un cerdito y esto es señal que lo sueltes. Es una señal de advertencia. Es más, si te llega a gruñir, te quiere decir que lo dejes en paz. Número 2. No respira bien. Las causas más comunes por las cuales un conejo puede hacer ruido al respirar es porque su conducto respiratorio se encuentra obstruido por mucosa. Número 3. Silbido. Esta es una de las maneras en que los conejos se comunican cuando están en sus madrigueras, mayormente en el estado salvaje, y puede ser que se comuniquen de esa manera con otro conejo que está a una distancia considerable. Número 4. Ronroneo. El ronroneo de un conejo lo usa para expresar felicidad y éxtasis. Ahora bien, cuando un conejo grita es porque se siente amenazado o está herido. Si tu conejo grita de la nada es porque se lastimó en alguna parte de su cuerpo o se siente enfermo. Pero si rechinan los dientes de forma constante y se encuentra acostado, esto significa que está pasando por mucho dolor, por lo que debes llevarlo inmediatamente al veterinario. Aunado a esto, cuando un conejo se enoja, suele hacer una especie de berrinche, por lo que gruñirá y golpeará el suelo con sus patas traseras. Esto lo hará cuando se sienta ignorado, tenga hambre o hasta esté celoso, porque no le estás dando la atención que él merece. Finalmente, si tu conejito está contento, tendrá sus orejas hacia arriba, dando brinquitos, por lo que es muy posible que el conejo comience a hacer ciertos gemidos de felicidad. El comportamiento corporal es entonces la manera en que se comunican estos animalitos. En vista de lo que hemos considerado, esperamos haberte ayudado a saber por qué tu conejo hace ruidos. Si te ha parecido bien el video y te agradó, apóyanos mediante un like o un comentario. También puedes suscribirte al canal, que es totalmente gratis, y activa la campanita de notificaciones para que YouTube te avise cuando subamos nuevo contenido. Hasta la próxima, amigos.